Rüütlit, kes vahetult enne seda aastake, enne seda oli esimest korda Eesti koondise peatreener, aga nüüd tuleb Eesti trahvikasti sendardus Simon Samuelsonilt. Ja on pall ees kastis ja Edmundson lööb jälle nurka ja 1-0! Johan Simon Edmundson viib Färisaare koondise juhtima. Jah, et see oli nüüd tõesti šokk, nüüd selgelt taevas siin, aga ütleme siin mõned minutid oli juba järjest oli Eesti tegelikult päris passiivne, et ei suudetud enam pressi teha millegi pärast Färisaarte mängijatele ja nüüd siis standard olukorrast, jätku olukorrast sealt edasi löök väravale ja meie kahjuks ilusti nurka. Näete korduses esmalt karistus löök, piira lükkab selle peaga ära, aga see järelab sinna 16 kasti joone lähedale, 13-14 meetri peale see pall maha. Ja jääb täpselt Johan Simon Edmundsonil ette ja Newcastle Unitedi noor 19-aastane ründaja vasakuga alla nurka 1-0. No see võidu kätte oleks seeme mullas, nüüd seda seemet sinna mulda kuidagi minemas ei ole ja see on valiksarja suhtes kahtlemata miinus. Vaatame, mis sellest olukorrast Kings endedab ja värav ette mängitakse. Suunas siis selle palli Kaimar Saagi poole, kes siis niimoodi väikselt üle puusa kääridega käärilööki tehes tõi selle palli väravasse lõpuks ometi. Näete kordusest seda värav olukorda piiroja väikse puutaga edasi. Ei ole heas asendis kink, aga vasakuga tsenderdus väravate läheb ja nüüd see pall sinna ette jääb ja Kaimar Saag 4-5 meetrit. See kõks, mille pani värava ette Sander Post. Näete uuesti pikakasene Post. Ja tõesti väga lähedalt 1-1. Vaatame, mida teeb Vassiljev, mida teeb ülejäänud Eesti koondis. Vassiljev tsenderus läheb ja piirajat otsitakse. Dimitrijev spurdib, kas jõuab pallini, üritab vastu rünnakule Färisaarte koondis tulla. Selles olukorras viga ei ole. Elan Jääger uuesti 16 kasti suunas. Färisaarte 16 kasti suunas. Kaimar Saag värava! Ootasime poolteist tundi ja siis on meie pääste ingel täna Kaimar Saag, 22-aastane Silkeborgi mängija. Piiroja, pall ette veel värava ette, pisikese puutega ja 2-1. Jalgpall on imeline mäng.